Hurian itu Hurian itu hatna ala nang masuk maita di prosesi jong maita saluna. Hurian itu hatta di bagas alas ni roha marpungu rohita tikion lao makamuliateho balganiasi ni rohani dewata namar suru anak ngana sasadai gabe haluau ni sadok manusia alani hupasahatami matuhamu selamat hari Natal madihamu las marohata nunga tubuh dihita si paluai alani masih horasa mahita doho nadila bukta huhu madok Immanuel nunga tubuh si paluai hita udul mahita salutna di bagasanudu doho seret ni roha tapahibul marohata marsaur doho Jesus nauk tuwi asa tuksikoplas ni rohata marede mahita ria mahita sasudi
Dia mahita sasode mabuce de bata irma parente tabe aidonatama aidonatama Dio kade bata tahi Banua ke jage di suruda anak nai yang oluatai yang oluatai Apone amanado tingade kanae Tuhan siang anondoro tu pardangolani tu pardangolani Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Nunga tubu dihita sada poso-poso, dileo tuhita sada anak, papetu abarana rusogot harajaon, jalabay non na guarra, si partahi halongangan, ulu balangi debata saleleng-ilelenga raja ni hadameon edeho kamu masade denai baru di Jahoba edeho ma Jahoba ale sadok tanon pajojor hamu ma di tonga-tonga niakka na sotumad daibana hamu liaon nain di tonga-tonga ni saluhu bangso halongangan akka nabinahin nain marsoba mahamu tu Jahoba marpahean na marhadohoan akahitir mahamu maradopon ibana ale isinit sadok tanon haleluya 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 martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Marroha amadoho Tuhami halak pardusa na dangolon. Alani diliako anak muna sasadai Tuhan Yesus Kristus. Asa forsehami jaladapota kanguluan marhite sian ibana. Namangido mahami nuaik tuho. Suru matodim na badiay turohanami. Asa manahak kami saha rodi ujunga. Di bagasa kaporseaon na sitong jala asa martuahani marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin hudul mahita marede mahita Ari Yesus golongan buat Tuhan sonangan amin ade perjalanan Asa
dengan nabi angkapan di surga. Tangi hok kamu mapatik ni debata imanatar surat di Filipi 2 ayat 12c. Mardonga biar dohok lomos ni roha ulahok kamu ma haluau muna. Ido sahakna rak mangidogo mahita tu debata lau mangulah patik ngai. Mare de mahita. Ohom sopamotono salagagai sian banagi jago Kristus Tuhan tadi. Tibi orabunda minali dosai Tuhan kana manjangondo rose paroi. Di pesta Natal parjolon tado pemangoluta tubal gani holong itu hatta tu hita marhite hatu tubuna tu portibion lao suhu tarimangya kapabahinata naso saurdo tupak kokopon nai tamado uduk kita manopoti dosata diadopan ni debata martang yang mahita. Ale tuha para si rohana sumurung nung ngaroho tu portibion manopotami madongani hami di sudengolunami alai sayolo do pehami ganggu di padongani yomu uju huado pihami ragam hamaolon dohot parukilon. Rodo hotu portibion lau makokopami patuduho tiruat Tuhani asaradehami mangurupi akan apatut urupan alai sayolo do petar tutup rohanami manariho nakanagale dohot na mekmet. Say sungguli marohanami asamu baroha doho pangalahonami asa tarpangrangeho kami pakoko pomidi ngolunami jala lampatar madihami nasay toktong didongani hohami manangaha penamasa di ngolunami tangi homahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami
si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu Hasan idosa. Ay songonodo holong irohan ni debata di Portivion. Pola do anak nga nasasaday di Leon. Asa unang mago ganuk na porsia di bana. Asa hanguluan na sa liling-ililing nga di bana. Hasa nga po madi debata na di Gijang. Marede mahita. Pasangapa, debatata, naligeja, damai Tuhan, satu hita, angkajal mahalona. Pasangapa, debatata, pasangapa, debatata, damai Tuhan, satu hita, damai Tuhan, satu hita, akajolma, halamana, akajolma, halamana, halamana. Pasangapa, pasangapa, debatata, naligeja, damai Tuhan, satu hita, akajol mahalona. Amen. Amen. Epistel nagadihatan ni debata di pesta Natal na Parjulu. Tersurat di Pesalmen 140 ayat 114. Haleluya, puji majahoba. Hamu aliaka na siya banwa gijang. Puji hamu ibana diaka banwa gijang. Puji ibana ho ale mataniari doho bulan. Puji ibana sude hamu akka, sude hamu ale bintang, akka namar sinodangi. Iko pujion nasida magoari Jahoba. Ai madokon ibana jadi tartopa manasida. Puji majahoba, hamu aliaka nasiat tanon, aka binatang ni laut, rodi sudi akalum. Hamu aliaka dolok, dohot sudi akarobean, hamu aliaka hau, aka namar parbue, rodi sudi hawares. Hamu aliaka raja ni tanon, dohot sudi akabangso, hamu aliaka pangarajai, rodi sudi akapanguhum di tanon.
iko pujion nasida magoari Jehovah ay sasada guarraido natibul diatasi hamuliaon naido tanodohot akalangit. Ima sahatna martua doa kanatu mangi hokatan ide bata jala nau peopsa. Mari de mahita. O Jesus ibu pujiho di manangga ditorho di tobat rohamion nadamur di portibio imanidan Jesus vatari dahon volomni rohanana totomasa ipeta puji dewata. Taha tidako maha porsiao tai songon nahina tidako nido ngata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsia ido ama parguguna suatu dosa natu palangi dotan au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jauh bana sasadai imana tinumod si Maria nagabi-gabian senton di porbadia adorang sohabubuan ido tuhatan atuma pangman selatas namatat pazal libana di haupinorsi natuat tumarotorutan namlak mangul diar patuluhon nama naik tu surga lahun tut syam di bata jauh amanai perguguna suatu dosanya isi may bana pa mamlak sogo tutanon au porsia di tondi perbadia do dia nguluan nasura sudah amin. Tabigima kor ina Teresia
Sunggul-sunggul di pesta Sadarion. Sadarion ima pesta parjulu pardingotan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Alani do bana marpumuhita di pesta Sadarion. Napaduahon duksidu nganon acara parmingguota. Langsung go udutanda marulau nadadia. Dung jolo istirahat 5 menit. Langsung go udutanda non alani hupangi dohami dak pola hagwar hita. Hudul mahita paima hosatokin. Jala perlu hupaboto kami hobarto aturan di huriat tahapadipi. Naso maka tidak ko kapursiaw na dope unang majuluhot majalo law na badia jala nahona ukuria unang majuluhot na sida majalo law na badia na parpuri marsulut tanggal 26 Desember di patupahuriat do Natal ama dohot ina di tonga-tonga di huriat tahaka di pinci buburon masuk pukul 6 botari alani rakyat mahita badohoti natani songoni masungkul-sungkul di pesta Sadarion naik tadi gema kor ama agama.
Dina marete hita bukuete nomor 62 Laos tapapungu mapilian sada adot sada di marete mahita. Bintang, bintang di nahulubi, sumundang ihagulapon na dirohatari. Hasang apalilibata, las dami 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 malijoma, mga nirohanilibata, Lohita Jolmaon.
Jesus ini asa dahat amaruli lihat tubuh bumi asa kapane debata los dame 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 madi jorma lama nerahane debata dohita jorma halalas ni roha godang sai songgo piroha kon asa doha tau malo mabuci goabi asa ngapane debata las dame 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 mali jorma oh mirare debata dohita jorma. Dameni debatana sumurung sian salhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata dihita di pesta parningotan hatu tubuh ni Kristus. Ima natar surat di berita nauli na sinurat ni si Lukas biddu 2 ayat 15 tolhas tu ayat 20. Hujahoma dihita. Jala dinalawi aka suru-suruani sian nasida dopak gijang masih padohama aka parmahani. Beta mahita tu Betlehem. Taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhan itu hita. Jadi hatop manasida lau tu si gabe jupangsa si Maria do si Joseph do poso-posoi na peak dipanggagatani. Asadung di ida diberitahon nasida mabua-bua naung dihatahot tu nasida taringot tu danaki. Jadi sude nau begisa longang bedo siala nahinatahon ni aka parmahani tu nasida. Ia si Maria dipeuk do hatai sudena jala dipahusor-husor di bagasar rohana. Mulak do aka parmahani dipasangap jala dipapuji-puji do di bata. Ala ni sasudena binegi jala na ni ida nasida songon naung dihatahoni tu nasida ido yang go sahat ni turpuki hama kadongan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus denggat dora molo pasaha salinai selamat Natal madihita iya molo didok selamat Natal Peter dia lusi ma Immanuel nunga tubuh si paluahita agak gejang ati alai kon hapalod deh alana nakin da parjulu-julu ya dorang so masuk kita marede ria mahita sasude ido alusna Immanuel nunga tubuh si paluahita dung hudok selamat Natal hu madia lusiamu Immanuel nunga tubuh si paluahita los masih jalangan ma habirang do siamunna selamat Natal madihita adong do dison naso mardongan dang disise manang marangan-angat dupe manang na di luar pei amanginang tong madiuton alada ngadong dison CCTV di nganakot dang adong huwereng CCTV lama mereng bohado na di luaran naing marsijalang ado manang na satonga-satonga songon na di bagasanon hama kadongan berita viral Naparpudion mau itu dari anak-anak, setengah dewasa ataupun orang dewasa didok do songonon agar silaturahmi tidak terputus. Molo itu rapo do pinjam dulu 100 dangi molo Natal dangi agar silaturahmi tidak terputus jakom ma Kristus. Iya, itu dia. Jadi ada kata kunci yang bisa kita bawa pulang ke rumah. Agar silaturahmi tak terputus,
jakoma Kristus. Hama kadongan molo so tajakon dope Kristusina seorang lau manobus hita jolma gabe si palua di hita, maka kita sulit untuk memberitakannya. Tudus tusido na lau masih haholongan molo so tajakon dope holong ni Kristus di hita, bakol dope roha mandok burjudo Tuhani di ngoluku. Ay ido na tapes taon di bagasan tikion. Misi ni Natal ikoroi bana gabe si palua di hita jolma. Lau paluahon dada holan par HKBP Cibubur. Dang holan ruas ni HKBP Nabuloni ninna. Alai tu sude lihat di Portibion. Laos dohot do sude akan nang tinobusi. Rap dohot akan na tinopan di batana asing. Mamaritahon nang sorang Kristusi di huta Bethlehem. Alai nuai. Nunga tajakon ni di bagasan rohan ang pikirata. Laos tadokma di edeta di kidung jemaat. Hai dunia, gembiralah dan sambut rajamu di hatiku. Terimalah bersama bersyukur, bersama bersyukur, bersama bersyukur. Ikon marlas di roha dohita sasitong na di bagasa tikyon. Bagaimana caranya kita mau bersuka cita? Banyak pergumulan amang inang pendeta, amang inang sintua. Bagaimana caranya bersyukur? Ay di bagasa taunon, magodo yan akokku ala nang marujung ngolu. Bohado Allah mamaritaon Kristus nang sorang. HP ekonomiku pe, lau pasikolau ni anakku pe, unang mau pasikolau ni anakkon, manga pe maco. Tayo do maco, manga comangan. Bohado tutu. Boy do au marlas ni roha mabaritaon berita nauli, memuji Tuhani, manang naholan sebatas karena orang ikut bernyanyi lantas saya bernyanyi. Karena orang ikut memberitakan lantas saya ikut memberitakan. Hamo kadongan jakon ma Kristusi hibul marohata aidang adong tudoson nibana debata nama nongos anak nasasadai tuhita jolma manusia lau gabe si palua dihita. Tidak ada yang mau berkorban seperti itu. Kalaupun ada yang mau berkorban, kita perlu masih menanyakan apakah dia tulus untuk membantu saya atau tidak. Ayo lu dosongoni kan mau lo dirupi dongan iba mawir reba unang-unang adong do nanigilon seniban torido pikiran. Maka dalam nas ini sebelum penyampaian ala dido jadi dinalawi akasusuruan-suruani sian nasida do pak gijang masih padoham maninna. Ada sebelumnya kejadian yang terjadi di patorang Madison Roma suruh-suruan mandok unang mabir hamu ay barita halalas ni roha gudang dohu buat tu hamu na parsaulian ni sadok bangsoy ay nang tubu do di hamu sabor nginon di hutan ni si Daud si paluai imah Kristus Tuhani. Jadi jelas sekali. Kemudian ada lagi sorak-sorai yang mengatakan hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon dia kajolma halomowan dungidung di baritahom manang Roh Kristus seorang ibana dan itap ni ia manginang. Itu berita viral di waktunya. Itu berita yang begitu membuming waktunya. Tetapi itu tidak berhenti pada diri kita. Sering sekali kita lebih senang dengan berita viral yang tidak menyenangkan dibandingkan yang menyenangkan. Jujur majohita, itu kan? Jujur majohita. Apalagi mau lo ketinggalan informasi. Ayeda, torinda dotong. Daku boto torina dotong. Alai molo salana adong ma berita yang menyenangkan atau ema ala kape boy dosongoni torina muse. Jadi dang ngolo ibana tahalu di ngoluna. Jadi berita viral coba kita evaluasi. Kita lebih senang mendengarkan viral yang membuat kita terdidik atau membuat kita terbelakang. Nuaing berita viral itu adalah Kristus Yesus yang lahir gabe ditangihon akaparmahan ma di hati hai
Roma sada parmahan mandapot tondongan nana asing didok madia saplima beta maita tu Bethlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhan itu hitaninna molo nasien bona pasogit didok maon marhara di tabo to tehe marhara adong nona sumangatusion marharon jadi molo lau tu gereja ibana apalagi Natal songonon adong dodongan ala na tanggal 24 pagoda ku mangalang kobang loyang ido kan dang sangap mapulta balanga dang ala pagoda ku mangalang nastar ujungna jupang matanggal 25 dang be roy bana tu gereja alai ala adong dongan na marhara di joma eda beta hita tu gereja nunga tubuh Kristus ini na gabe didungoi matodina boy ma rap nasida laho mabigi barita do mamuji di bata nanong manongos anak nana sadai ima Kristus Yesus gabe si palua dihita jadi ido nalaho marharaon mari mengajak satu sama lain orang-orang yang ikut punguan kor week kor kategorial molo adong dongan nana soro sada dua halak dakia betarida ingat amanginang belum tentu itu karena malas mungkin banyak pergumulannya jadi jangan seujon perlu kita untuk mengajak orang lain tidak perlu kita tahu alasannya ajak dulu baru kita tahu alasannya setelah kita ajak karena dia sendiri akan menceritakan itu togihon ibana mono di togihon dongan tu parpunguan lawan ada Kristus do ibana disi dang nalaho holan itap ni nalaho patuduhon suarana nabaga ditiki markordau tetapi aka parmahan dison dipakai di bata laho gabe parberita na parjolo asing ni si Joseph nama boto aha namasa di si Maria gabe dipakai mana sida padahal ini yang menginang bukan dari kalangan orang yang terkaya ataupun orang terhormat dan masuk etongan non alai dipakai Tuhan ido taida di halak Yahudi aka dia mana so masuk etongan na parjolo imaka paropuan minggu nasal pudok doi 5 roti 2 ikan berapa orang yang bisa menikmati makanannya manginang itu masih laki-laki belum ikut itu perempuan atau anak-anak jadi yang kedua yang tidak masuk hitung adalah anak-anak yang ketiga siapa lagi orang yang sakit menaun ataupun orang-orang maaf difabel isi mamuse akan nama baru dan masuk etongan non aka kalangan-kalangan parkarejo yang dianggap belum mencukupi untuk segi kastanya bahwa dia menengah ke atas kalangan nondo justru dijupangi Kristus nah parjolo ima di barari pinahat do ibana seorang itu bukan tempat terhormat bukannya dia tidak bisa untuk lahir di hotel berbintang 5 kalau itu yang tertinggi pada saat itu tapi dia menunjukkan kesederhanaannya dia tidak menunjukkan powernya dia mau menunjukkan good newsnya adalah dia mau belusukan, dia mau datang ke tengah-tengah kita yang tidak dianggap oleh orang lain, yang sering terluka, orang-orang yang sakit, orang-orang yang tidak mungkin di pikirannya bisa bergaul dengan kalangan atas, tapi untuk orang-orang demikianlah Kristus datang menyentuh hati seluruh umat Kristen terutamanya sehingga beritope sahakma tu parmahan tos marsi beta-betaan nasida gebe hatop manasida lau tu sininna ada kata hatop malau tu si hata hatop dison boy do gebe songon hata nalaho marlapatan sigop manang hobas dang di paleba-leba eda beta tu gereja amanginang pengalaman orang-orang yang di dekat gereja rumahnya itu yang sering terlambat benar nggak amanginang benar atau enggak yang dekat-dekat rumahnya yo jujur itu kan nah lu jujur terlebat 5 menit naik torin ada tong belum banyak mobil inna HP sehali idang mar mobil jolma oma mar motor bi manang mar delepat HP topu ma diwereng nggak terlebat bi di dia udah naik ngudul terision torin nama oma bingung matong ala kebetulan terision nama redde neng hudok udah nakin agape alai dang do aku tu parkoran agape andon gak bila diburai iba amanginang jadi hatop dison sigop yang tahu kabar baik mari beritakan
Jangan simpan-simpan saja, karena firman Tuhan setelah dibacakan di dalam epistel ahadodido martua ma akana tumangihon. Iya, jalan no peopsa. Jadi bukan hanya sekedar digolong-golong, mendengar, dipeop, dipegang karena berguna. Ima martua. Akai saya opunisi martua matorson. Kan di donuain. Jadi di dok madisi. Hatop madasi dan lau tu si sigop, hobas, dang marna lebak. Dang dipaima tiki. Amar sogok mau mubainna. Dang marisa beau torinar kan. Setabi tu kaparisa. Nang marisa biau inna HP ngajumulo rosahit lo paingotop baru mah jora nama torin nama alaniaha, karena dia tidak mau evaluasi diri apakah ini baik untukku atau tidak. Jadi sigop dison ima sigop di parsuruan itu hatta ala suruh-suruan nati nongus ni di batadoi lau mabaritaon barita naulit tuhumaliang. Sigop dison rotu inganan parjupangan doh tu hatta. Sigop dison manari hodongan. Sigop dison lau mangulahon nadenggan. Unang nian dipaima dongan parjolo mangulahon nadenggan. Asaibana mangulahon parjolo. Jangan tunggu orang lain, mulai dari diri sendiri. Asa sigop. Parmahani pedang disuruh akana asing. Dan disuruh orang majus untuk pergi duluan. Manang na disuruh akapartani. Daw. Aka permahani sadiri dona rap marsi beta-betaan. Beta rap tu si ujungna jupangsa si Maria do si Joseph do poso-posoi na peak di panggagatanin na. Asa dung di ida. Ini bukan Thomas ya manginang harus dilihat dulu baru percaya, tidak. Jadi ada keberanian yang muncul di kalangan parmahanon, di kalangan gembala. Padahal kalau melihat status sosial di kalangan kita ini takut berbicara yang benar. Dan ketua do peau, anggota doau, mabirau sotung salah non, dangin na, molo diboto do nasitong, diboto na tigor, berani ibana makatahon, hobar tu prosesna, idu na dapotan japalan na lomak, alay molo diboto na dinggan, masuk tu rohana, alay dang molo pahusor-husor, dang molo ibana makatahon, marisuang masudia manginang, semua kan sia-sia, tetapi marilah. Dung diidap akka parmahani di bari tahun nasida mabuah-buah nang di hataon tu nasida taringot tidak danaki. Mereka tidak sungkan. Jadi ada peralihan atau perubahan dari manusia yang penakut menjadi sekarang berani. Berani bukan si panggaron. Dang asing deh teh. Berani di sini karena dia punya bekal, dia punya jaminan bahwa apa yang dilihatnya adalah good news sian Kristus berita nauli. Dungi diboto parmahani barita didok madia sablusia. Iya si Maria dipeop do hata isudina. Jala dipahusor-husor di bagasar rohana nina. Ido nakin nahudoki martua ma akana tumangi honatane di bata. Jala no peopsa. Kabar baik ini tidak tinggal hanya di gedung gereja yang berapa kali berapa. Dan mungkin suku nota tuh amang parar tahun waing berapa kali berapa gereja ini. Dan olan itap nip sampai parkir daun. Alai iko borhak duhita mamari tahun barita nauli. Las doroha manginang molo adong targowar. Ruas niya kabibit si bubur doi. Nadiyay. Ido. Di parkari juan na akadongan na nga masuk penjara. Nga masuk tuhurungan. Alai ibana daong deba. Alaniaha. Ngay prik sa ibana. Alai tikos daulon na inna. Isi mana so bangga di siya manginang. Kita yang tidak mendapatkan keuntungan di situ hanya mendengarkan kabar baik. Kita sangat bersyukur. Ternyata Kristus hidup di dalam dia dan dia hidup di dalam Kristus. Ima molo di peop hatai sudena songon si Maria. Jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Dung mula ma aka parmahani. Di pasangap ma di pabuji-puji do di bata. Ala nisa sudena binege jalanan ida nasida songon naung di hatahon itu nasida atau ngamanginang ahana tatangihon ahana taida aka pengalaman iman. Saya yakin itu tidak akan sia-sia seperti hujan yang turun dari atas. Las rohate manuguk nakin rosa ngaudan
Ay gugudo ratang yang di parhaka bibicibu bernarohakku manakis songoni. Manang hola paditahan ado. Jadi tangyang tadoy. Jolo dilabohi do, dibornohi do, tanoi, gabelas maroha akka naro di bagasan tikyon. Hitape pasido ma tarpasu-pasu di nguluta. Tabaritahon mabarita nauli unang holan mitop hapur ta itap ni digarijon tor asing-asing musay pangalaho, tapi kita bisa membawa terang kemanapun kita berada. Unang gabe troublemaker, pembawa masalah, tetapi jadilah anak-anak penuh damai yang membawa damai kemanapun kita berada. Sigop, hobas, kita tetap dikasihi Tuhan. Anon tapatupado amanginang ulaun nabadia. Tu akan naso makatidakon hata hapursiaw do penin na amang padita nakin. Tayo ngo tidak manginang do tu aka namabon da natagiling. Boy do tu jolo boy alay dang dapot sa boy na dihudulang may bana. Dungi akan nahona RPP do pe pay mama ono bulan nay. Pas kamaray alay unang ma hira mesin cuci tabayin ulon na badiyate. Dung tajakon hay baruon taulaho muse narotaki unang matong. Kalau kita sudah menerima ulaun nabadia pelayanan perjamuan kudus, saya suama akahay baruon di rohanang pikirata. Amin martanya kita. Jahuba di bata amanami na marhabang sa di banua gijang mauliate Tuhan di pasat rohanami tuho. Boy hami marsaor Tuhan di pesta Natal na parjolo di bagas jorom di akka inganan hala Kristen marpungu di bagasan obason. Saya asih roham Tuhan hatam nong tanak di rohanang pikiran nami. Saya marparbuy akka haulion di pardopahan nami, di pakateon nami, di parangin nami, gulmit ningolu nami. Tarida matutu na pasidohot tami memuji pasangapon guarmu, alani habal gaon holongmu di rohanang pikiran nami. Borhat hami Tuhan songon si hutoko naulo gabe si buan dami. Ale Tuhan tunghirim do rohanami asa sude pasidohot akaruas ni huriam hakabe cibubur rotu garejaon. Alai molo adong na soboiro alani parsahiton na galini pamatang na duk ni pakilalaan na. Pos rohanami Tuhan dileo ko hay baruon roha pikiran na jupangan na sida Tuhan hagogoon tiur ni pikiran hola koma Tuhan pangusadion nami lehon hama malum tu akan amar sahid naikon marhabingi to dona sida pay may mahon hama malum hay saron di pamatang na songoni nang akka nagale ala ni sitaonon na apuli roha ng pikiran na sida Tuhan. Asarap hami Tuhan maday hinadinggan ni basam di tonga-tonga ning ulo nami. Tarlumobi di harom tu portibion marhiti hasusorangmu di roha pikiran nami. O matangyang nami Tuhan naupasat hami mariite anakmu Kristus Yesus ipalua hami martangya kami Tuho. Amin. Marede mahita huta pasa ma peleat atu jolo. Was
Lasme maruhatai.
tatangiakon mapeliata. Ali di bata amanami na di banua gidjang, hodo haroroan mi salut sileleon na dingkan dot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehom mi tu hami pilian nami tu ho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa ho para siya kami pilianon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni Uriam dot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata na toktong nasomar mula nasomar pasohotan. Hupuji hami maho ala saut sudetahim naong sinakap mo adorang somaru jahat dope hasianganon dang tarabat si boli sakap mo dang sudat tahim na badiay di bahin dosa nami ala ni holong ni roham na balga naso hadodoani di bahini mauliate marohan nami tuho ala nang saut sakap mo. Ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangolo di hami. Asa malua hami siya dosa, hamatian, dosian uhum. Jala masohot tami mangulahot dosa. Ope say asi maroham di hami. Togihom mahami tu anakmu. Say bahem mahami gabi si luam tu ibana. Asa upan ni halojon na hami. Ala na tinaon na berniti. Dohot hangaluton umokop pami. Asa ibana na puna hami, jalahami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaummu, dot haroro ni anakmu gabi jolma, lau panguluhok kami pardusa. Say sungguli maakaparhalado di huriam, mamaritahon barita nauli itu saluhut halak, nong patar hasangapommu, jalanong jupang dame dot hasonangan. Say lehon mapit tu na ukap tu halak na so tumadaho. Dohot tu parugamo na asing. Asaro na sida mangoloy Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajay masaluhut panggomgomi dohot akasuruan na. Asa di boto na sida nang dilihok ko raja. Jala Tuhan na sumurungi rodi sa leleng nileleng na. Say lehon gogo tu akka na di bagasan pangujunan. Apuli akka na marsak. Jala palua akan natargogot, say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni goarmu, say dongani jala pasu-pasu hami sude, akan na magodang rodi dak danak di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di banua gidjang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gidjang. Lehon matuhami sadaran hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho.
di dopakkon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu totim. Selamat Natal madihita amanginang boy mata pahudul satokin olan mangarade.
Selamat hari Natal dan tahun baru. Shalom bagimu sekalian. Selamat hari Amanginang tapahom satokin asa masuk kita tulaon nabadia. Akan na jongjong dope boy madipahudul upang idohami tua manami nanami parhalado ditutup mapitu satokin ala neng masuk kita tulaon nabadia. Tapuka masuk marulan nabadia di bagasan tikion marede mahita Jesus do mamorsan. Jesus nama morsan dosa diportiho pamuluhani. Jesus nama morsan dosa diportiho pamuluhani. Jesus nama morsan dosa diportiho sai pamonang hami. Amin, amin, amin. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate muna do rohamuna marhite-hite Kristus Jesus. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang asi roham topot mahami na pungudison adorang hupangak kami an non parpadanan na badiay lehom matod di porbadia tuganup hami asa ditubuhon haporsion na mangulu di hami asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami pargugoi mahami maswadahon diri nami asa tariuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsion na mangului saitai ti rohanami asalam malungun hami tu banua gijang asa say masihol hami pay may mahon haror ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akanang pinarhamaul ni dibata ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiay dibaheni tatipang majumolo manang natao hita marulon na badia asa unang hona manang isisian hitaon ay holan na uduk roha jalan na manolsoli rohana ala ni pabahinan na nasoture jalan na manopoti dosana jalan na porsiya dihasisani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tao mangaton parpadanan na badiyay alay akan na dohot marulon na badiya unang bedi oloy sibolis unang bedi dati mardosa tung padaw hamu marohamu na siyani tunggo tapok kamu mahosom dohot latin ni roha alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus nang mati jalan nang mulak mangolu umokop pamu asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai dibaheni tata kasih majolo rohatabe jala alusi hamuma suku-sukunon jongjong mahamu di parhatu tu rohamdo halak pardusa hosian hatu tubum
dohot alani pangalosim dipatik ni debata mono di parhatutu roham dogma olo namarsak do roham ala dosami jala dipangi do roham neng malua hon waeng sian dosam mono songoni roham dogma olo di parhatutu roham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardusa ibana nang mate dohot mulak mangulu humokopo mamorsan jala manisa dosam mono songoni di parhatutu roham dogma olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni i olo doho mardinggan dohot halak na mangarsaiho jala na olo doho manisa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaw ni dibata su di dosam molo songon ni roham dogma olo atong tapauduk bema rohata jala tatopoti ma su di dosata ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jot hulau si hami patikmu tamado hona uhummu hami nuaing do sogot molo balosonommu tu hami hobar tu pabayna nami i alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilehommu humokopami ala ni i ubain na hum hami mangido tuho asi maroham di hami say jalo mahami say sesa masudedu sanami jalalehon tod di porbadia tu hami asa margogo hami mangalo nasa dosa dohop mangulahon naho bartulomo ni roham saliling ditanoon dope hami amin atong hamu akan namanopoti dosa muna jalan nama uas di asin ni rohani debata say sahap matu hamu na hinaporsia amuna mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tu hamu pos marohamuna nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite guar ni dibata ama dohot anak dohot tod di porbadia amin ali amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say roma harajonmu say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu hami sadaro nanguluan siapari si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ay hodo na puna harajaon do tagugoon rodi hasangapon saliling nililing na amin hudul mahamu marede mahita Jesus nang sineha ihang na pinarsilang roham tokong dalam maujuho taharsilang urutong rasa atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan na badiay dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa bersatu murni layan kita di bala hidung mau liatin bumi di pokoli main di parlehon matuang kasih sehat tahu madidok jalo hamuma jalo malam ma gagik kudoi nang ilehon kuhamatian mongko kamu baik kamu masuk bagai pangimotan muna ya jalan usun nasi damanan dibuat mapang ini mati
Atong Roma hamusude nungarade ida jalade hamuma dengan basani debata. Tushon maho ale tonditku inamau
Lidaraku nagokna saitoto Jesus.
Jesus, Jesus.
Jesus, Jesus.
Bima kasih Elohim Halatobim Lasmi rohakim Aihibolgo apelehon nasa diriku. Sai sahapon tutoniku tani perbadiahi jorome mabarahaku saingani diriki Lasmi rohakim
gogobi holong mi mengiring-iring danu plaka kaki Jesus do na pona lasroha kudong yobege Jesus si pangolua dambean guru dia Jesus do Saleling amanola Jesus do napunaan. Daging dohatrahaki saluhut nahu pasahap Tuho Jesus dohaki dan beal guru dia Jesus doh homo papana saleling amanola Jesus do nampunaan. Pakai mapai sangopi diuse hon homo darbo tung tada de golobi dambean guru dia Jesus no homo papana pana dong saleling amanola Jesus no nampunaan.
di banho tatangani lasupo jimagarbo saleleng leleng ngai dabe guru dia Jesus no homo papana pana tok saleleng amolora Jesus no napuna. Sanaho aleto diku binama wasmaleho majalo basa dito kabu binaro dene idoko Jesus no daging na marhite hite rapio dilehon dohon tomodarna marhite hite angguran. Yesus Kristus Tuhaki pada mehon perbedaan napasona kon rohaki.
Silang abadiani Hodola bolobuki Maralakon dosani Dohot pandeliani Disudesi tonani Homala bolobuki Sahulahi Tang toha sonagaki Nang rekod perohaki Polaronang iluki Holana sinirohan Pengarapi oh Tuhan Soy polang basmarohan Nungo polang mapeho Ala asidirohan Jakonana dagolon Soy olah sitodikon Jalan bataku say usai terahakon say paseyata diaku lo evokon
lidorohaku nagokno saetoto ay godang ariku nagubah enam borong. Sai cocok doho tadi ko dalani no tegorin Kristen ope utodong dalan magode. Ani rohaku jajong di adapadi saya serohan Tuhanku sesana sadar sakit. Maropanda ni boloni ima Tuhan Yesus di damina marsahiti isar ibadah Yesus. Oh, boretoi lostero hobolodi sai di
Jesus, Jesus. Sai dodo sai sude I know Baba Jesus bang jujura naik musik Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus.
pelehon diriku paholo jorbi Sahapon tutuniku pandi perbadiai joromi mabai rohaku saingadi diriki Asni rohaki
Rim mahita jongjong marede mahita. Yesus Rajaki Tuhan uleh buktiku ai hidup pinangi hidomi martanya kita. Puji ma Tuhan di mata ale tondiku, jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan di mata ale tondiku, jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehot tuho dengan basa doot asini roha. Para si roha jala pardingga basa do Tuhan debata, labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahet tuhita na hobbar tu dosata, jala dang dibalosot tuhita na hobbar tu hajahatota. Songon asini rohani amama tu akka anakonna do, asini rohani Tuhan debata, diaka nama kabiari ibana. Nunga takas dipatuduhon debata holong ni rohanai dihita. Dinamate Kristus umokopita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni budarnai. Di baheni say pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pambayanakku do Tuhan debata. Olat nion rodi saleleng ni leleng na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mau. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaurhon ma damina tutot tim. Amen. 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 Selamat hari Natal madihita. Itap nina boy masih jalangan mahita. Horas.